Dyn ni wedi bod yn cynnal ymgyrchoedd penodol o ran hyrwyddo gwasanaethau cyfrwng Cymraeg ers rhai blynyddoedd. Hynny'n bennaf yn sgil edrych ar y data defnyddwyr. Dyw nifer y bobl sy'n cysylltu â ni fel cyngor drwy gyfrwng y Gymraeg ddim yn cyfateb â profil demograffaidd y sir. Felly oedd yn amserol gyda cyflwyno'r safonau bod ni'n mynd nôl at ymgyrch benodol i annog pobl i gysylltu â ni drwy gyfrwng y Gymraeg. Dyn ni fel cyngor hefyd wedi bod yn cynnal ymgyrch o ran annog pobl i gysylltu â ni yn ddigidol o'r enw ar-lein amdani. Felly mae'r ymgyrch pa bynnag ffordd yn ychwanegu at yr ymgyrch hynny. Mae cyflwyno'r safonau wedi bod yn gyfle da i ni fel cyngor i fynd nôl at yr adrannau a gweld ble dyn ni arni o ran cynllunio gwasanaethau, gweld ble dyn ni arni o ran cyrraedd gofynion yn cwsmeriaid ni. Felly mae'r data wedi dod i'r amlwg unwaith eto o ran nifer y defnyddwyr, nifer y ffurflenni i ni'n derbyn trwy gyfrwng y Gymraeg ac ati. Ac wrth gwrs gyda cyflwyno'r safonau a'n bod ni'n ddarostyniedig i safon 81 oedd yn amserol iawn ac yn gyfle perffaith i ni gynnal yr ymgyrch hon ac fe ddechreuon ni'r ymgyrch yn benodol wrth gyflwyno'r safonau ar draws y cyngor. Felly, teitl yr ymgyrch oedd Pa bynnag ffordd, a hynny yn benodol mwyn annog defnyddwyr i gysylltu ni trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, oedd yr ymgyrch cyfrwng Saesneg yn targedu dysgwyr yn benodol ac yn ei hannog nhw i ddefnyddio y sgiliau o'n nhw'n dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg wrth gysylltu â ni fel cyngor. Felly, ddechreuon ni drwy ddylunio baneri ar gyfer yn gwefan gorfforaethol ni mwyn annog pobl i fynd at y gwasanaethau digidol hynny drwy gyfrwng y Gymraeg. Yna fe wnaethon ni ddylunio poster i roi mewn arosfannau bysiau. Felly roedd rôl yn partneriaid strategol ni megis y mentrau Urdd a'r ffermwyr ifanc yn dod yn allweddol hefyd. Fel nes i sôn, oedd yr ymgyrch cyfrwng Saesneg yn benodol o ran dysgwyr a dyn ni'n gweld potensial eithriadol yn hynny nawr ar gyfer y rownd nesaf o'r ymgyrch wrth i ni dargedu'r ddarpariaeth sirol sydd drwy'r Ganolfan Genedlaethol a trwy'r cyngor fel darparwr. Felly fe ddechreuon ni'r ymgyrch nôl yn mis Chwefror 2016 gan redeg trwodd wedyn i ddiwedd mis Mai 2016.